Di Banjar pulang. Orang Apa? Kencang terus, bakancangan, bakancangan ja orang Banjar sama orang Banjar ini betamu bakancangan. Di Jawa di orang bakalahi cengangi urang, apa nih ini urang padahal sama pander, banyak tawaan, bungul banget. Orang Banjar belum tahu orang Banjar belum pander tuh kayak bakalahi. Kayak bakalahi. Kayak bakalahi. Sambil cengangi urang, urang kalem. Iya, emang gas terus, gas terus, kada ada urusannya. Sudah kayak bakalahi laju pulang. Uma tuh. Wah, ini terkenal banget orang Banjar bila pander tuh laju. Orang ketawa itu tuh karena apa? Keganangan kuitan di rumah. Keganangan kuitan di rumah. Itu, Cil. Itu, itu. Itu ketika ada dialog itu. Uma aja nah kayak mamaku banar. Itu jadi bacaan membaca yang komentar. Komenan komen acilnya ini jangan kayak mamaku, mama ulun. Nah, itu. Kalau orang tutus kerajaan pasti mereka masing-masing punya sari gading. Oh. Kalau garing, ada tapi sari gading, ada lawang sari gading, ada lawang sari gading, itu pasti dipakaiakan. Nah, ulun handak bekisah aja. Boleh ya bekisah dulu? Boleh. Jadi kayak ini, ading ulun nih, lakian, ya umuran inya lah. Jadi pada satu ketika, Astagfirullahaladzim. Sebelum jadi perumahan. Obat syuting. Hah? Iya kah? Kada apa-apa. Kada apa. Asal ulun kada melihat. Asal ulun kada melihat aja. Saranjana tuh mana? Maghrib loh itu. Dia takun nih, kayak itu ngaran muntung nih. Kayak aja pang betakun. Ulun tuh handak tahu banar emang ini. Kadang laluakan dulu, maksud mama ini laluakan. Jadi dulu. Sambil bebacanya Allah, sampaiakan ke Kotabaru. Sampaiakan. Ya, mun saya PNS kada tiap tahun saya ke luar negeri. Bujur jua. Kita kada kawa menilai seseorang itu tuh dari inya rajin atau kadanya. Boy memang dulu tuh tomboy kayak lakian, cuman supaya mami itu ketunya supaya anaknya kada lakian. Jar pengalahian pian. Bahari. Pengalahian. Siapa aja dilawani. Aci Mas tuh karena ketuju emas. Nah itu si Yuyun tuh pun gawian. Aci Ama, Lalu Mama Yun, mamanya Coma. Acil Amas, Aci Amas lalu oh ya sudah Acil Imas gitu. Ih, bujur, itu senyum adab tuh jar papi ibadah. Nyo kada mengeluarkan duit, luka kada, berdarah kada. Senyum. Senyum aja. Di satu Kotabaru itu tuh ibaratnya tuh puncaknya, saya tahu itu adalah semua titiknya tuh kota gaib semua. Tapi meninggal tuh kena parang maya. Kayak apa nih lah? Maksudnya ciri bahwa kena parang maya itu adalah? Kita mawarung yuk. Kekasih, aku tak mengerti apa yang ada di dalam hatimu. Kemudian kau tersenyum padaku di saat ku salah. Jangan pernah dustai hatiku. Bila memang sudah tak cinta lagi, percuma bila terus bersama, pastikan terpisah. Tuluskan hatimu mencintai aku. Bila ku pernah menyakiti hatimu, maafkan aku. Bila itu maumu, tuluskan hatimu mencintai aku. Bila ku pernah melakukan salah, maafkan aku. Namun jangan tinggalkan cintaku. Oke, terima kasih. Kada berkurang lo nafsu makan pian? Kada. Rasa di warung lah, rasa ada pengamen. Alhamdulillah, teman-teman. Rasa mang ada yang ngamen lo. Rasa ada yang ngamen, langsung amannya mengamen. Hari ini spesial karena ulun kedatangan Acil Imas. Jadi handaknya dikiau Acil Imas aja, jar. Iya. Kada usah Bunda, kada usah Rina. Acil Imas. Nah, itu tadi. Apa kabar pian? Setahun kita berjanjian. Iya, alhamdulillah akhirnya tak kesini jua. Ah, di sini. Dan sini sudah makan, lapar kah pian, Cil? Langsung sudah makan di awal ya lo. Makan bedulu kan aku bedulu deh. Enak ya. Sambil ya kalau kita sambil merotet sambil makan. Jadi teman-teman mungkin yang sudah tahu kada apa-apa, jadi aku kasih tahu dulu, ulun padahakan dulu, kayak itu kan, bahwa Acil Imas hanya tuntung, sudah ada di film Saranjana, Cil lah, sudah main film. Sebenarnya kada film pertama jua ya, Cil. Sebelum-sebelumnya sudah ada film jua. Film apa, Cil? Gak tahu lagi dah. Nah, kada lagi judulnya. Banyak-banyak lah pokoknya lo. Pokoknya suruh main. Main, main. Yo, kayak itu ya. Ya Allah, bila ada kiauannya. Pian jadi ini oke, kayak itu ya. Tapi artinya pian main film itu kan kada nang tiba-tiba langsung syuting. Maksudnya ada jua pian orang yang apa berakting, ada yang castingnya, ada jua kurang teater kah atau kayak apa kayak itu maksudnya. Teater tuh waktu zaman awal kuliah banar ya, 94 itu. 94. Gabung di ya Berdrama di kampus. Enggak, Taman Budaya Unpad. Ah, Taman Budaya. Dang lupa pang angkatan siapa Taman Budaya? Apakah almarhum Haji Ajim? Kalau Abah Ajim ada waktu itu. Ah, nggih, nggih, nggih. Masih ada. Iwan masih, ya Iwan ngelatih. Iwan ulun tahu. Ka Iwan tahu ulun. Semua yang grupnya itu yang ngelatih. Taman Budaya. Ya, yang ngelatih itu zaman itu pang. Makanya jadi akrab dengan bubuhannya, tahu acting itu ya dari bubuhannya itu. Iya, berkarakter. Panggung lah ya kalau. Berkarakter dari mereka. Iya, betul. Tapi kada sekadar itu aja panderan kita, artinya Acil Imas gin jua malah masih dan lagi rami-raminya tentang persasirangan di Banjar. Nah, itu tadi. Kan ada brand nih yang nempel di pian apa? Iya. Barikit. Barikit Sasirangan. Ah, apa itu, Cil? By Acil Imas. Barikit. Apa tuh ulahan pian? Barikit itu supaya mengenal, supaya urang tuh selalu ingat lawan Acil Imas bila basasirangan. Nggih. Selalu ingat lalu. Karena waktu handak meolah itu tuh di 2012 tuh ngelihat kita tuh sasirangan pak baku lo, begawi saruan, begawi saruan. Iya, ya, ya. Jadi Anunya, potongan modelnya. Modelnya itu aja. Jadi 2012 tuh aku handak jua kenapa batik kawa nih. Batik nih bisa nih ke mana aja, bisa dipakai santai, bisa dipakai pokoknya ke mana aja lah kayak itu nah. Nggih. Segala suasana. Segala anu masuk, segala masuk ya. Event-event. Kenapa sasirangan kada? Lalu di situ mulainya makai dulu. Makai dari 2009 tuh makai seorang berjalan, kadang melihat orang merasa sih bengkengnya ketuju. Iya, bagusnya. Melihat ya. Jadi ngoleksi nih, ngumpulakan, ngumpulakan. Ngoleksi itu kan ngelihat barang-barang jar urang cacat. Kayak apa? Gagal produk dia. Gagal produk. Misalnya pesanan orang ini tapi jadinya kayak ini, orangnya aku yang nukar. Karena kalau gagal itu tuh sebutingannya kada mungkin dua. Kada mungkin naik karena itu handmade. Iya, iya, lain Karena pabrikan nang nah. Dicetak langsung banyak, bujur. Sebutingan saja lah, kada ada lagi orang bisi. Nah, itu koleksinya itu dulu. Disingangi bila malam bengkengnya lah sasirangan. Nah, dari situ tuh handak maulah baju ah kayak itu nah. Maulah baju gayanya gaya sorang. Itu kapan? Maksudnya secara tahun, tahun bila pian memulai memikirakan dan hendak 2010 memakai sorang. 2012 mulai Mulai baulah. Mulai berjual. Mulai berjual. Karena 2010 maka itu banyak yang ketuju kawanan jua kada jaku ini sasirangannya kan pilihan nih tadi yang gagal tadi kan. Nah, aku memilih sorang indah kada ada lagi samaannya kayak itu nah. Nggih, nggih, nggih. Idealis waktu awal 2010, 2 tahun itu idealis kada handak menjual tapi terus jar lakiku baapa ikam simpan ini behimat. Amun orang banyak ketuju tapi ini kan sasirangannya kada lagi kayu ja kayak itu nah. Akhirnya dijual lah 2012 waktu itu belum Acil Imas, masih Barikit aja. Ngaran Barikitnya aja. Masih Barikit. Acil Imas tuh karena ketuju emas. Nah itu si Yuyun tuh pun gawian. Acil, Oh, Acil Ama, Lalu Mama Yun, Acil. Mamanya Coma. Acil Amas, Acil Amas lalu oh ya sudah Acil Imas gitu. Inggih, lalu ada apalah galaran lah hitungannya. Acil Jangan bahasa Imas, Banjar. Ya. Acil Imas kayaknya lebih nyaman dikiau Acil Imas deh. Banjar banar. Banjar banar. Nah, itu ketuju. Akrab banar di ngalun. Acil Imas. Era mama, era nini. Nah, itu kan Acil Imas, Acil Imas. Itu mun Imas tuh pasti amas. Ih, Ya lah. Sampai ini ya lah, sampai ini, sampai ini banyak amasnya. Nah, itu asalnya tahun itu, Bu. Tapi kalau yang kalau misalnya yang mendesain apa segala memang kada sekolah, cuman lagi halus itu ketemunya memang desainer di rumah. Dulu di rumah si Fahmi, Ayah Fahmi yang orangnya. Fahmi. Ya, Ingat orangnya lu? Kalau di Banjar Ayah Fahmi. Itu kan setiap hari buka mata melihat inya mendesain, melihat inya maulah baju. Jadi kebiasaan nih. Nang beparah, nang bepuntal-puntal di Belum, ya, kan masih belum sasirangan, Oh, masih menggambar. Masih maulah baju. Jadi Oh. kalau inspirasi maulah baju tuh ya itu karena melihat Oh, inggih, melihat proses inya melihat inya maulah baju, pesanan orang itu kan di rumahnya memayatnya apa ya, jadi bisanya di situ bangun guring melihat inya gitu kan. Itu banyak pelajaran dari sekitar. Oke. Dan itu maulah senang. Iya. Meskipun dulu tomboy, memang dulu tuh tomboy kayak lakian, cuman supaya mami itu ketunya supaya anaknya kada lakian. Jar pengalahian pian. Bahari. Pengalahian. Siapa aja dilawani? Bah, ya itu tadi supaya kada jadi lelakian banar tadi. Diumpatakan modal supaya babinian tadi. Inggih, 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 inggih. Tapi tetap ai bakawanan buhan bancir jua. Nih, ngaran mendesain apa bubuhan nang kecantikan-kecantikannya kan? Bila fashion tahun dulu kan kalau kita rami lo. Nggih. Masih lo. Ada mix, ada apa-apa mode-mode. Nah, umpat bila lomba umpat. Supaya kada jadi lakian tadi, supaya babinian tadi. Iya, supaya bengkeng jua tadi. Babengkeng tadi. Bengkeng jua. Ya itu akhirnya, nah terbiasa lo dengan dunia itu. Makanya dulu pernah jadi juri apa segala macam. Basicnya apa jangan jadi juri? Iya, pasti ditakuni. Itu kan orang pasti yang mama-mama peserta pasti bilang, apanya itu basicnya, bisa apanya tuh aja. Iya. Saya sih cuman ketawa saja. Memang saya kada sekolah. Cuman pengalaman hidup yang ditamui di seharian ini banyak. Iya. Karena ketemunya Om Kawang, Om Mail, Nggih, nggih. pakar-pakar model. Nah, pakar-pakar desainer. Boditang lah, sahabat. Pada zamannya kan. Di era itulah ya. Era itu pergaulan saya itu di situ. Nggih, nggih, nggih. Dan itu semua ada di rumah. Waktu rumah Nagasari. Dan semua modeling itu terkumpul di rumah Nagasari. Nggih, nggih. Modeling pertama yang ada di Banjarmasin. Nagasari itu Banjarmasin apa? Banjarmasin. Mawar. Jalan Mawar yang Nagasari yang sekarang itu jadi NASA. Oh, nggih, tahu lah. Ya, oh tuh kampung tuha tuh. Nah, itu. Nggih, lawas. Dulu di situ modeling BMA namanya. Nah, BMA itu di situ tuh di rumah kalau latihan. Jadi kan melihat itu Melihat tuh. Sudah terbiasa sehari-hari. Sehari-hari. Iya. Ya kan? Itu tuh kan jadi kehidupan sehari makanan lah, gitu nah. Iya, betul. Banyak. Jadi dari segi modeling, desainer apa segala macam tuh di situ saya dapat seberataan di rumah. Meskipun kada sekolah bujur. Ya, tapi kan menyerap ilmunya dari melihat ya, Nah, dari melihat para pakar itu Ya. yang menjadikan saya seperti ini sekarang. Wih, mantap. Wah, ini sih jadi juri. Juri lah gitu. Tapi jurinya yang di mana pengarasan? Anjir, keras. Pokoknya aja sih ah tuh bang lah. Kau aja lah di Kalau di TV. Nah, itu dia aja pasti itu ada di acara event-event lah, anggap ulun sambat ya fashion show. Habis itu ada Tapi kada wani lagi yang kayak orang tuh yang apa memperagakan baju, kada pede karena saya Tapi kan pian ada jua befoto dengan produk pian seorang lah. Iya, kalau saya memang hobinya kada, memang kada mengambil model karena saya suka dipoto. Ah, suka dipoto aja udahlah. Jadi bila ada produk baru foto seorang. Iya, fotografer foto. Ah iya, bujur jua. Koleksi gambar, koleksinya dapat. Atau juga gambarnya dapat. Nggih, nggih, nggih. Koleksi foto dapat. Ih, anu satu dayung dua tiga foto. Kalinya mengkenakan pang lah. Artinya kada salang bekiau model yang lain, Nah, maksudnya itu kan jadi seorang-seorang jua. Ya, maksudnya karena memang ketuju dipoto. Bujur, kada apa-apa. Kan hanya jadi bebinian. Iya, kan kada seberatan orang nang ketuju pian tuh belum ketuju dipoto. Nah, itu belum ketuju foto. Pakai. Pakai. Bujur jua jadi aja kan. Karena suap lagi namanya sidin nah. Hemat. Hemat, hemat, hemat budget. Hemat budget tapi barat di makanan. Sambil pian sambil. Ulun tadi pas makan sudah. Jadi Acil Imas nih tuhuk diam di Banjar buhannya. Eh, tapi pian semalam kan Asalnya Kota Baru. Nah, pertama betamu lawan Acil Imas kan di Kimol tuh acara premier tuh. Nah, pian kan bepadah bahwa pian asal Kota Baru. Aslinya Kota Baru. Kayak apa masa kecil pian di sana, tumbuh di sana, ganal di sana? Kota Baru lagi halus, habis itu pindah Jogja. SMP balik lagi ke Kota Baru. Balik ke Kota Baru sampai tuntung 93 sekolah. Sempat menjadi PNS. Ay, bujur jua kah? 93 tuh sempat jadi PNS. Ah, di sana. Oh, di Dinas Pendapatan. Di Dinas Pendapatan Depok. Kan waktu itu zamannya zaman masih jatah. Inggih, ada nang membawa kah modelnya? Eh, di masih jatah nih kayak apa ya model kayak ada kuota. Iya, ada kuota untuk kan dulu kai bupati. Oh, inggih. Abah Sekwan. Oh, ada kai bupati itu era tahun berapa tuh? Kai bupati siapa tuh? Basrindu. Oh, Basrindu. Oh, inggih, inggih, inggih. Kai bupati. Kayaknya belum lahir. Itu, Bang. Jelas. Ih, tahun itu. Kai bupati, Abah itu terakhir kedudukan adalah Sekwan. Jadi saya ada jatah. Paham ulun, ngerti. Jadi kan dulu kan PNS tuh ada jatah nih. Bujur. Tapi terakhir 93 tuh. Terakhir pas saya tuh. Nah, 93 saya PNS. Habis tuh gawean orang di kantor di dinas pendapatan, begawe di dinas pendapatan. Orang sini sini. Ngaran orang Ulun paham karena abah ulun bahari dinas pendapatan. Ya. Di Pelaihari, Tanah Laut abah ulun. Banyak lah. Iya, iya, ngerti ulun. Jadi gawe. Oh, waktu itu papi masih anu, kepala catatan sipil. Habis digawean orang nih. Kayak itu aja gaweannya, Pil. Mbah apa lagi? Kayak itu aja gaweannya. Kuliah sudah ikam ya? FISIP ya. Kuliah. FISIP Unlam lah pian ya. Setengah hati tadi lah. Lulus. Tapi tuntung dia lah, menuntung tapi lulus. Lulus kada. Lolos tadi masuk. PNS. Kada. Soal kuliah. Kuliah tadi. Nah, setengah hati tadi. Walaupun setengah hati lah. Iya, iya, iya. Tadi kebanyakan duduknya di mana tadi? Di payung. Di payung. Banyak duduk di payung. Di situ kan ada payung. Ah, tahun itu sampai ini lah. Ada yang dipertahankan satu payung. Oh, ada. Ada satu payung yang dipertahankan. Apa, apa? Payung itu tuh ya mapala ada di situ juga. Iya. Pokoknya terkumpul lah pokoknya. Ya, bubuhan yang jadi-jadi wahini tuh ada tuh nang tapi keluaran situ ya kalau. Bukan, itu mayoritas loh sekarang di Mayoritas. Bubuhan payung itu yang dipadahkan orang nakal itu tuh. Rata-rata jadi sebenarnya orang-orang. Kabid, kadis apa Oh, iya, loh, iya, punya betul, kedudukan betul. Loh. Iya, iya, iya. Nah, itu yang kada nyangka. Iya. Saya mencengeng aja, wih, keren nih. Iya, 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 bujur, bujur, bujur. Ternyata kita kada kawa menilai seseorang itu tuh dari inya rajin atau kadanya. Kayak apa kenanya inya dari Belum tentu. Kada kawa, ya, Nah, itu. Kawa dinilai. Jadi kita kada kawa menilai seseorang, inya nih gawian bahari di anu, jadi dosen, jadi apa pendidikan. Sebujuran. Keren loh. Makanya bila temuan ini mantap ih. Percaya lah nyawa bahari yang kita. Tiba-tiba kamu ada di sebagai, nah itu kan keren lah. Iya, iya, iya. Yang karena di, wah, ini kada mungkin bukan nyawa nih. Gawian yang kayak ini aja. Ulun pernah menemui kawan ulun dulu aur mabuk aja, mabuk naikan, akhirnya ada diskotik lah. Wah, ini jadi ustad inya. Kada kawa ditangguh. Kita kan kada kawa. Ulun nang supan jadinya, nah, jadi kawan jadi ustad sudah. Jadi kan kada kawa yang, nah itu kada kawa kita kada kawa menilai karena itu rahasia Allah ya lah. Bujur, rahasia Allah. Kada kawa kita manu lah. Kita hari ini ibaratnya nilai tinggi, cum laude kuliah, adalah jadi apa? Kada tahu tadi. Ya, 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 kada kawa ditangguh tadi, masa depan yang masih abstrak. Hari ini anu, Pak, apa kuliah? Me, pian anu, Me, masuk ruangan ini, ini. Ya. Ya, masuk. Masuk. Absen duduk lagi, payung pulang. Sampai dosen tuh bertanya, apa gerang istimewanya tuh payung? Apa? Ulun kada tahu. Nah, sampai itu makanya apa? Kekeluargaannya. Oh. Sampai sekarang tuh bilanya kita kumpul tuh. Ini alumni, alumni FISIP pasti tahu nih lah. Ya, pasti tahu. Pasti tahu. Tahun berapa ini FISIP lulus? Saya jujur kada lulus karena saya itu bakalahi lawan dosen. Bakalahi dosen, dosen pian lawan lah. Apa gara-garanya? Udah dekan malahan. Wah, ngerinya ih. Ya bakalahian lah. Aja. Anu tuh rahasia pribadi. Rahasia pribadi. Ulun menangkis jua aja dulu aja, sambil suap dulu, masih nyaman kah atau kayak apa ya? Dan itu mula saya menangis bulik. Saya kada lulus, kada ditakuni jua urang di akhiratnya lulusan mana. Pulang nilai bisa menjadi idealis tuh. Nah. Idealis. Tapi kayak Tapi saya bersyukur lah. Nggih. Meskipun saya kada tuntung. Skripsi loh saya sudah tuh. Bukan kada tuntung kuliah, tapi saya sudah skripsi. Sudah bab 1. Proposal. Oh, sudah mengerjakan. Sudah mengerjakan. Nggih, nggih. Rasanya kayak apa? Rasa tanggung. Idealismenya terlalu tinggi. Iya, iya, banget. Kada sesuai. Sama. Sama ulun. Bulik menangis bila tuh. Ulun tuh awal-awal tuh belum menangis. Di akhirat kada ditakuni jadi sampai dosen ini. Di akhirat kada ditakuni jua lawan malaikat lulusan mana. Oh, sampai gitu sakingnya itu tadi. Saking mengarasinya lawan anu hati nih lah. Mbah, saking mengarasi. Tapi di rumah pian ditakuni lah lawan siapa, siapa mau masih kita lah. Abah. Saya sudah kawin loh itu. Oh, ide yang masih seneng kuliah tuh lah. Saya udah kawin. Sudah ai, Mai, artinya kada lulus kada apa-apa jua sudah ai. Sayangnya jajaka tuntungakan pindah ke anu kayak itu. Sudah sebenarnya yang kayak itu pander ulun gini kayak itu kan sayangnya kada lulus ya. Ulun sudah PPLB. Tapi pulang kalau misalnya saya itu ya kuliah, otomatis kan saya PNS lagi nih kembali nih. Karena keinginan papi saya harus kembali ke Kotabaru. Ah, handaknya bulik ke Kotabaru. Menerusakan kai. Inggih, inggih, inggih. Jaka tidak mau saya PNS karena tiap tahun saya ke luar negeri. Bujur jua. Iyalah, kada jalan akhirnya. Tapi kalau swasta kan ada dapat reward terus ke luar negeri tiap tahun. Jalannya. Nah, semenjak itu kan saya tiap tahun ke luar negeri tuh. Melihat kampung orang. Jadinya kan itu jadi hal yang pian syukuri. Nah, Iya, iya, bujur. Ada hikmah di situ. Sampai pulang ya susah. Tapi alhamdulillahnya Alhamdulillah. Ada ilmu yang didapat. Bujur, iya. Ilmunya tuh sangat penting dalam pergaulan, dalam lingkungan, dalam ibarat berorganisasi segala macam. Oke. Ilmu kepemimpinan itu paling kada ada loh menyerap. Satu dari keluarga kan, otodidak dari dulu saja terus keluarga, dari ilmu yang didapat di FISIP. Di, ya. Saya ngambil ilmu pemerintahan. Nah, bujur. Itu jua nang iyanya yang berhasil dalam artian kita kuliah, oke lah selesai kada selesai, tapi kan kita dapat sesuatu di sana yang terpakai terus dalam kehidupan lo. Kenapa saya bisa menghandle? Kenapa bisa? Karena saya ada ilmunya. Bukan sekedar. Iya, iya, iya. Ya lo. Kenapa saya bisa berbicara? Ya karena saya ada ilmunya. Bujur, pada saat ini pelalau-pelalau berpendek, tapi di forum beda lagi. Iya, kita kan tahu situasi dan kondisi lah ya lo. Kalau orang yang menilai kadang-kadang saya apa sihnya? Itu wajar aja, itu wajar banar, pasti ada lah omongan itu melihat tampilan-tampilan pian. Ya begitulah, apalagi kan berokok sembarangan. Ini perempuan apa nih? Wah, biasa aja gitu, rancak tadi kayak gitu kan. Karena saya setengah laki-laki supaya tahu. Iyalah. Karena dulu kai itu nini itu handak mana bisi cucu lakian. Jadi dolah lakian masih untung dididik. Saya waktu di Jogja kan diterima orang semalam tuh anu, waktu masuk SMP salah Pak ya mapnya. Mapnya ini harusnya biru, kenapa pink? Kalau laki-laki Pak aja biru. Oh, tampilan piannya malah laki sudah lah. Berarti rambut Jadi jar papi, saya Ricky Ricardo bahari. Oh. Persis kayak Ricky Ricardo bahari. Oh iya iya iya, bisa dibayangkan, bisa dibayangkan. Jar papi, anakku nih babinian, lain lalakian. Jadi pihak sekolah yang salah lah, salah. Oh, maaf aja. Dibaca aja papi, dibaca. Dibaca. Jangan melihat orangnya, dibaca dokumennya. Orangnya mapnya salah. Iya, iya. Aku ini kada baca huruf aja papi. Tapi ada lah sini. Di rumah gin, dikiaunya tuh Rano tahu lah. Rano. Kenapa jadi Rano? Makanya itu kan. Gara-gara Rano Karno artis bahari kan, iya. Itu cocok. Tahu mami tuh kada paham jua. Tapi ya bergaul dengan banyak laki-laki yang preman apa segala itu banyak menguatkan. Lawan kada tapi banyak menggosip. Inggih, ya. Inggih, kita paham lah kalau bini bersama bini berkumpul gosipnya apa ya lo. Tapi kalau sudah lalakian, gosip kada rami jua pang. Iya, itu jadi kan, itu kan menambah wawasan. Iya. Ya. Yang kita kata jadi tahu. Iya, kita tahu jadi tahu. Nah, itu dah beberapa. Itu orang raminya. Bujur. Tapi pian masih ada dalam artian kontak ke bulik kampung ke Kotabaru apa? Masih, hanya datang Kotabaru. Berapa seminggu yang lalu apa? Ke kubur pasti. Oh inggih, karena di JRJ. Kan ziarah pasti itu ziarah tuh. Nah, bicara soal Kotabaru nih, ulun menyinggung karena kan karena basically pian di sana jua halus ganalnya. Saranjana ini jua, nah yang pian jua ada membintangi di dalam film. Ya. Kayapa pian menamui panderan-panderan urang bahari sana atau urang lingkup keluarga pian malahan? Sebujur apa, senyata apa pian menamuinya? Karena kan ulun pribadi diam di sini jauh, maksudnya kada di Kotabaru kaytu nah, tahunya cuma dari panderan kisah, nggih, kisah nini bahwa oh jangan tabu malahan, jangan disambat jar, karena itu urang gaib sebelah. Nah, ulun infonya sedikit aja. Nah, pian kayapa masa-masa sampai ya waktu itu sampai wahini lah menamui itu fenomena itulah ulun sambat. Kayapa yu lah? Ya aku pernah kan yang kayak panderan kita awal. Nggih. Berdampingan. Berdampingan. Tapi itu kan persepsi orang terserah. Bujur, nggih. Kan artinya kita kada kawa pian tetap kawa menyampaikan apa yang pian alami kan? Yang aku tahu selama aku di Kotabaru itu memang jelas berdampingan. Apalagi yang kayak yang itu yang kayak jar Ari Lasso atau siapa konser itu memang fakta. Kotabaru seapa banyak sih manusianya? Inggih. Inggih, ya karena ulun pernah ke sana kan. Ya kan? Di situ-situ aja putarannya. Nah, ya amun misalnya serampa tulakan rampa sebanyakan itu tuh ya paling pokoknya ya baharu mana-mana kumpul semua di situ, macet dong. Itu aja kita lihat. Tapi dasar bujur, kerumunan itu akan habis dengan dalam sekejap itu tuh kada kawa didustakan. Bila baaruhan. Anakku tuh langsung atau anu masih membuktikan tuh berapa kali. Ma, bujuran ma. Perasaan lah ya di awak mana ini. Asa Itu kada awak misalnya dami. Gini nih, kita nih di siring. Aura tuh beda. Kita berdebat kayak gini. Inggih, inggih. Aura inya tuh kan lain nih, ada hawa yang inya bawa. Ini kita tuh tahu ada sir kan di sini. Ya udah sudah tahu ya paling ya ikan-ikan apa aku. Kadang-kadang kalau yang kayak itu tuh gini lah. Apalagi ada anak yang nomor 3. Mak, Saranjana tuh di mana gerang, Mak? Menakuninya. Ini Tanjung Serdang nih ya. Ini Tanjung Serdang. Tanjung Serdang ya. Kanan kan? Arahnya nih. Iya. Kita kan ke kiri nih ke Kotabaru. Kota ya. Ini hanya belok, Mak, Saranjana tuh mana? Maghrib loh itu. Dia takun nih kayak itu ngaran muntung nih. Kayak aja pang betakun. Ulun tuh handak tahu banar emang ini. Ada laluakan dulu, maksud Mama ini laluakan. Jadi dulu. Sambil babaca ya Allah, sampaiakan ke kota. Sampaiakan ke kota. Sampaiakan ke kota dulu ya, nyebarang dulu ya kalau. Sudah nyebrang. Oh, sudah nyebrang, sudah, sudah di ujung. Sudah di tanahnya. Sudah ya? Tanahnya. Kalau ke kanan kan ke sana tuh, ke kampung, oh, ke Saranjana tuh. Iya, inggih. Kami yang naik ke sana. Oh. Ke kiri kan kita Kota Baru. Hanyar keluar Tanjung Serdang yang itu naik set belok kiri. Saranjana tuh mana aja. Maghrib pula, pikirakan itu nah portalnya di higa mata ikam. Ya, kakaknya tuh kayak ini. Kena ja pang ya betakun. Kenapa gerang kada boleh betakun? Kena ja kayak itu maksudnya. Ayo, ayo, ha, tapi kena menjawabnya. Tapi kena menjawabnya kada kalau sampaikan ke rumah dulu. Sampaikan ke rumah dulu. Terus sampai jadi ini kada boleh ke rumah makan bakso. Tangannya tuh kayak ini nah, ikut bakso tuh. Gitir. Ya iyalah, tengah jalan pada hutan nyom nyalu kayak apa kata. Musti si belokakan urang ke mana kita? Tahu aja daging manisan yang ada nih. Iya. Oh. Sudah tahu ditandai urang. Di apa maksud lu menemui, melihat langsung hal-hal nang gaib? Rancak. Rancak malahan. Sampai inilah. Apa itu? Sampai ini. Wah, ya gitu. Apa pengalaman yang paling apa yo kada pian dilupakan mungkin? Kayak apa ya, karena terbiasa lah. Karena rancak banar lah. Kada aneh. Kada aneh lah. Iya, iya, iya. Oke, oke. Hanyar siang sore tadi deh lah. Hal yang tidak aneh. Apa tuh? Apa tuh? Biasalah, bermain-main. Salah satu faktor kenapa saya kada berhenti ngerokok. Ah, paham ulun. Bukan orang yang boleh lihat itu tuh pang. Ya, bukan karena pergaulan ya, Cin. Kalau sekarang kan perempuan ngerokok pergaulan enggak. Iya, iya, iya. Iya, ulun. Kasihan ulun. Kita harus menghapus stereotip itu juga. Kasihan ulun enggak merokok. Iya, iya. Jadi ada istilah, tapi itu kan di agama nih, istilah kasyaf dalam artian menembus dinding yang melihat yang gaib kayak itulah. Tapi ada hal-hal yang, hal-hal makruh yang kau mengurangi itu maksud ulun gitu kan. Sedikit banyaknya. Nah, di kalau pengalaman syuting, ulun jujur lah, ulun harus mengungkapkan bahwa kada banyak scene pian, tapi sangat ikonik. Ah, iya, iya, iya. Sangat diingat di syuting. Kayak apa kisahnya maksud ulun ketika syuting itu? Tunggu dulu lah. Kita tunggu dulu. Ulun setia aja menunggu itu. Lawas lah rumahnya ini sudah. Lawas. Tapi ulun kada tahu dulunya. Dulunya hutan di sini. Dah. Duh. Jadi dulu di sini ya padang. Padang. Seingat ulun nang urang Banjarbaru lawas lah. Jadi sebelum rumah di sini ya anu kayak padang hutan pohon-pohon karena sebelum jadi perumahan. Umpat syuting. Hah? Iya kah? Kada apa-apa. Kada apa-apa. Asal ulun kada melihat. Asal ulun kada melihat aja. Gantian nggak apa-apa. Anak jua di kamera, ada rancak banget syuting tuh gitu tuh. Ah, oke. Mendampinginya berarti. Ada. Bukan mendampingi, yang urang umpat, makanya nanya kan lagi syuting. Hadang dulu. Hadang. Beri kesempatan ini aja dulu, pada udah ke mana ya? Ah, betunggal dulu kah? Nah, itu rancak, Pak. Ini gini, ini tempat asal ada. Urang melihat gin kada, yang kada melihat tuh belum tentu urang bisa. Iya, itu tadi. Bisa-bisa. Makanya kada apa-apa untuk ada gitu. Dah, iya. Mempersilahkan, mempersilahkan gitu. Sebelum pian dibawai, apakah casting? Saranjana. Saranjana itu saya dapat peran biasa di Has Talent itu, Ibul sama Mawar itu pastinya tahu peran mana yang cocok buat saya. Oke. Ibul sama Mawar pasti tahu. Mah, ini kena pengen main ini, ada peran cocok ini dulu, minta mah video ini nih ya. Ah, oke, oke. Buat dikirim. Rekam lah. Kayak itu. Kalau untuk luar tuh kayak itu. Video malah ya. Saya dikirimkan. Dan waktu video itu, karena saya baca skripnya ada menginang, ya saya sambil menginang. Menyesuaikan. Menginang kan budaya kita di Banjar jua. Nini ulun menginang. Saya menginang. Jadi kami menginang dan mereka cocok. Saya malah dapat tawaran. Pun? Dapat tawaran dari buhan film Ibu apa, amun kada Ibu, Ibu jua ai. Ibu atau Pengabdi Setan ya semalam tuh lah. Mawar yang tahu tuh, Mawar yang tahu, Mawar yang ini. Kasih mah kita ke Jakarta mah. Kasih mah kita ke Jakarta gitu. Aku indah jadi artis. Tapi pian nih artis dah bagi ulun. Tapi jadi artis sudah pian nih. Aku indah, aku Banjar aja ya. Di Banjar aja. Pasti tulak kan. Oke, oke, oke. Ya, mungkin kada ke situ, cuman ya, ini sekedar hobi. Ya, artinya kan ya kawa aja pian menjalani, memerankan itu kan kawa aja, mampu aja. Kada siap. Kada siap padahal, kada. Kada siap, maksudnya luar daerah kan. Ya kan harus diam di sana apa segala macam. Usia sudah berapa, Cin? Anak ada di rumah, cucu. Bobo, masih kepala empat loh. Setahun lagi 50. Setahun lagi 50. Setahun lagi 50. Seumuran mama lah, ini teman mama kalau jauh-jauh. Setahun lagi 50. Tapi boleh ulun singgung bahwa ini akan jadi tahunnya pian. Karena akan ada banyak scan dan syuting di tahun ini. Teman-teman tepuk tangan dulu dong. Kada tahu lagi dipilih atau kada. Oh, maksudnya gini lah, oh, jalur ceritanya masuk kok. Paling kada ada lah dulu Bang pian. Nah, kada tahu am lah gitulah. Adalah sudah, adalah pian di Bang Jo sudah men-spill-spill sedikit kan. Ada sih, cuman kita kada wani memastikan. Wewenangnya kan di sidin. Nah, cuman memang ada dibicarakan tapi kada wani. Waktu itu lawan si Putri. Ya, kalau Putri pasti kan. Karena kuyang. Nggih. Nah, Cil, weh langsung mengungkapkan ulun ini kada pernah tambus men-DM Putri ini. Telepon kan nih, kadang lah. Telepon lah. Amun pian mau. Jadi ulun tuh sudah padahkan ulun men-DM-nya setiap hari. Ulun mengucapkan selamat pagi ke IG-nya. Putri, ke mana Putri? Terlalunya Putri. Ikam ini dicari Ananda, nah jurnalis Paurus membawa ikam ke warung. Itu, Cil. Kenapa yuk inya ni lah? Jadi siapa lah kawa memperantarai ulun gitu kan? Haur kah inya nih jadi kada kawa dihubungi. Eh, kalau inya sudah masuk kelas. Kelas apa? Kelas model kah? Ada, inya kan di Jakarta. Oh, ulun kada tahu. Oh, coba aja dulu tahu. Karena inya kan harus kelas acting, karena kan basicnya bukan acting. Oh, berarti nya ada apa latihan di situ lah. Iya, memang disekolahkan dulu inya. Ulun belum tahu, belum dapat informasi nih. Tapi kan ulun mantau inya terus. Beberapa waktu ini bejalanan. Memang inya bejalanan aja kah? Jalanan. Udah ini kan tapi mitihi urang tuh. Ulun memantau urang berarti. Ulun memantau urang banget. Kada masalahnya anu. Parak lah rumahnya nih. Jar di Grand Tasbih. Iya, Grand Tasbih parak banar. Ih, pian jua madahkan jar, jar pian madahkan di parak sini. Kada apa-apa. Mudahan tersambung. Kalau tersambung kita langsung undang via langsung sini. Via record. Inya, tapi inya sekolah ya, inya sekolah dulu. Yang pasti inya pang dulu lah, meskipun saya ada bayang-bayang disampaikan, tapi saya kada wani maiyakan. Iya, ujur karena kan kita kada tahu tergantungnya. Iya. Mungkin ada mungkin pas liburan karena om lihatnya ke mana, ke Mandiangin, sini jalan. Ada ya kalau yang peran itu kayak itu nah, maksudnya kada mangkat. Iya, iya. Kepakean aja. Karena pian WA akan ulun kayak itu. Anu, kalau pak inya pasti nyata karena inya kan peran utamanya. Kalau saya kada tahu apakah, tapi kalau sudah dipendarakan sudah sih. Cuman kada wani. Iya, iya. Kita cuma kada tahu kapan waktu mulainya loh. Setelah Lebaran. Setelah Lebaran. Ini masih Rajab, Saban, Ramadan, padak ya. 3 bulan lagi. Iya, karena kan sekolah dulu. Pas aja, artinya sangunya cukup lah. Istilah anak beperang nih sangu dulu nih, bekal. Nah, bekal dulu. Kita doakan teman-teman produksi DHF lah Entertainment tahun ini mulus lah, berjalan lancar karena termasuk yang support, pendukung. Karena kan misinya Ulun bangga kalau ada bahasa Banjar di dalam bioskop kayak itu. Setiap tahun hari rayanya. Jar Joy itu setiap tahun hari rayanya. Hari rayanya perfilman Kalsel. Jadi keren, keren, keren. Jadi tiap tahunnya akan meolah film tentang Kalsel. Mantap dah. Karena ya 1 juta penonton lebih semalam tuh, pian dalam scan itu tuh udah apresiasi, udah pencapaian juga. Karena alhamdulillah loh kami nyangka orang tuh lebih suka itu Acil dalam kelambu. Acil dalam kelambu tuh baciri banar, baciri banar. Walaupun pian kadada panginangan kah sih tuh. Apa yang kada cukup? Apanya ininya kah? Gambir lawan pinang yang kadada. Cuman sirih lawan kapur dibari urang. Paling diingatakan urang, macil nih. Karena apa? Nah, ulun harus mengungkapkan jua karena ketika pian ya dalam peran itu bemamai, kada bemamai itu sebenarnya urang Banjar sehari-hari kuitan memadahi anak ya kayak itu pang. Kayak itu. Kayak itu pang hariannya. Kayak itu pang hariannya. Kayak itu pang. Jadi ketika mendengar pian di situ ucap, "Ana buntung batu hai." Wah, ini kuitan seorang banar sudah nih. Rasa kada jauh, rasa dekat ketika menonton itu loh. Nah, dasar tanah Dan orang ketawa itu tuh karena apa? Keganangan kuitan di rumah. Keganangan kuitan di rumah. Itu, Cil. Itu, itu ketika ada dialog itu. Uma aja nang kayak mamaku banar. Itu jadi bacaan, membaca yang komentar. Komenan komen acilnya ini jangan kayak mamaku, mama ulun. Nah, itu, itu. Sampai ada dipadahkan kayak Acil Ipit, kayak Acil Embe, ada yang mau bilang lain itu ini, ini ada. Saya ketawa, ya orang wajar karena itu kan karena melihat mukanya siapa. Bagi nang kada menemui sehari atau kuitannya kada pemamaian dalam artian inilah kada rancak menasihati anak, mungkin itu asing. Asing. Tapi bagi kuitan ulun nang kadang memadahi anak nang kayak itu jua gayanya, lagunya, merasa parak banar, rasa keluarga banar kayak itu nah. Tahu, mamiku nonton kan kubawa waktu itu turun anak-anak. Iya, nang kayak nang di rumah aja. Ada lainnya di film lawan di rumah sama aja, haur mamai aja. Lakonnya nang kayak itu aja lah. Kayak itu. Itu kayak itu juga, itu wah, ikonik, ikonik banget itu. Senang ulun. Tapi ada semalam tantangan filmnya saya main yang diminta mandi. Film Banua. Terus saya menangis dari awal sampai akhir. Oh, kenapa pian nangis? Minta mandi. Oh. Itu tantangan dah sebujur ngeri lah sekalinya menangis tuh lah. Saya hakun bamamai pang. Lebih ngalih menangis. Bukan, menguras emosinya lebih banyak. Ah, iya, iya, iya. Harus menciptakan. Iya, menciptakan hal-hal yang sedih loh. Nah. Kayak apa supaya menangisnya tuh menangis kayak bujuran pang. Nangis bujuran. Nangis bujuran pang. Bah, itu. Lebih nyaman sarik-sarik kalau. Lebih nyaman sarik-sarik kalau lah. Plong. Peran plong. Pegang, ya. Celeng-celeng sedikit, tolong membawa betampar. Sudah biasa kan? Iya, sudah biasa. Kehidupan sehari-hari. Di Banjar pulang. Orang kencang, apa? Kencang terus, bakancangan. Bakancangan aja orang Banjar sama orang Banjar ini betamu bakancangan. Di Jawa di pada bakalahi cengangi orang apa nih ini orang padahal sama bener banyak ketawaan bungul banget. Orang Banjar belum tahu orang Banjar belum Banjar tuh kayak bakalahi. Kayak bakalahi. Kayak bakalahi. Sambil cengangi orang, orang kalem. Iya, emang gas terus, gas terus, kada ada urusannya. Sudah kayak bakalahi laju pulang. Uma tuh. Wahini terkenal banar orang Banjar bila bapander tuh laju. Laju banar. Laju, oh pandernya. Nah, itu sedikit info teman-teman soal perfilman kita ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, tahun ini kayaknya bagus banar nih. Tahun bagus. Film Banua bagus jua, saya ketuju banar. Banyak beberapa film juga yang lagi ngangkat nih gitu kan, ngangkat festival gitu. Saya ada main juga di Garin Nugroho meskipun cuma sebentar, saya bahagia banar. Ah, Laundry apa tuh? Laundry. Ah, ya ingat ulun. Ada Laundry. Ya lah. Ada anunya, ada apa lewat di timeline lah. Tapi kan nontonnya itu kan film festivalan loh, diikutkan. Dimainkan. Dimainkan kah? Festival Banua. Oh, ulun ngerti. Nah, pas yang penutupan, mana ke situ semuaan. Oh, habis itu, inggih ada lah. Saranjana diputar lagi kan. Undangannya ada di DM ulun, nah, ada. Bujur, bujur, bujur. Ada Laundry juga. Tapi penutupan kan Laundry. Oh iya, ingat ulun. Iya, iya, iya. Meskipun cuman ya 5 detik. Garin kuy. Karena kan kita andil di situ. Masalah beberapa waktunya. Pungkala kan kisah kan saya salah antar Laundry. Oh. Kalau jadi alur kisah. Oh iya, iya. Bagus, bagus. Meskipun 5 detik. Kenapa, Pak? Oke aja. Oke aja. Keren, keren, keren. Ya, jadi buhannya apakah mamah ini ada terus semuanya di mana-mana. Inggih. Ada aja terus, ndak tahu aja buhannya ketuju banar unda jeda. Tapi makasih. Tapi betanda ya artinya. Makasih. Bubuhan membawa terus ke pian. Makasih gitu kan. Percaya dengan peran saya. Mudah-mudahan ya kita harapkan terus maju lah perfilman Banua. Gitu kan. Pian ada juga di situ turut serta dan usaha-usaha pian, usaha pian sasirangan lo. Nah, bicara soal sasirangan. Hobi. Hobi yang menghasilkan duit. Menghasilkan duit. Tapi kan ada sejarah di situ, ada hal yang berkaitan dengan budaya di situ. Bahwa sasirangan ini, motifnya ini kan dekat dengan pakaian kerajaan. Nah, setahu pian kayak apa tuh? Ulun ini berkat anu aja lah, dari membaca aja lah. Yang jelas itu untuk pengobatan awalnya kan. Kain pamintaan jar urang tuh. Kuning itu gasan sakit kepala kah kayak itu kan, hijau gasan sakit apa gitu kan gitu. Ada filosofi. Ada filosofinya. Sari Gading ngarannya. Nah, itu. Ulun handak menakuni soal itu. Sari Gading ngarannya. Kalau yang itu tuh Sari Gading. Kalau urang tutus kerajaan pasti mereka masing-masing punya sari gading. Oh. Kalau garing, ada tapih sari gading, ada laung sari gading, ada laung sari gading, itu pasti dipakaiakan. Nah, ulun handak bekisah aja. Boleh ya bekisah dulu? Boleh. Jadi kayak ini, ading ulun nih, lakian, ya umuran inya lah. Jadi pada satu ketika, Astagfirullahaladzim. Hah? Ada ingat. Apa pian aku mau apa? Ada. Hah? Urang minta ulakan laung sari gading. Oh, kada minta ulakan. Ulun ada, iya, iya, itu, berarti ini harus ingat pian lah, poin lah. Kan berarti pian harus pian ulakan kena tuh. Lawas banar sudah itu. Lawas banar sudah. Kan ngaran-ngaran peringatan ini lah. Ah, atau takuya aja di sini. Takuya di sini, nah, sekaligus makasih banyak nih. Takuya di sini. Aduh, hai. Ading ulun ini satu ketika kesakitan awak. Sakitnya tuh guling-guling kayak nang bakaraut kayak buaya kayak. Asli mana kan? Ah, Banjar. Banjar. Orang Banjar, nggih, orang sini. Asli. Asli lah ya. Abah mama. Mama Rantau, abah Barabai. Mama Rantau, abah Barabai. Jadi sudah dicek ke dokter ya? Kadada. Kan normal, Cil ini jar. Panas kadada jua, demam kadada jua, tapi inya kesehatan awak. Sudah ke beberapa dokter, singkat cerita kadada jalan lagi nih. Tetamu lah kawan nang kawa ada jar nang anu nininya kawa menambahi, maksudnya mengobati jar, coba aja bawa dulu. Iyalah siapa. Oke, ulun lah menyupirakan, ngapa kayak ading membawakan ading sampai ke sana sudah keluarlah kisah. Artinya ini ada nang kada di Rantau kah? Barai makani, inggih, Mama Rantau. Ada nang kada di, ada dulu ada kada kai nang melarung, Ya, malabuh. Ampun Rantau kah? Ampun mana? Ampun Rantau. Rantau. Rantau lo. Rantau lo Marabahan. Iya, maksudnya itu kan? Hah? Daerah situ kan? Hah? Ya. Ulun kada dari kekosongan ulun nih, dari kada mengertian ulun. Oke, jadi diminta apa nih? Ulun kada ingat ngaran wadainya, tapi termasuk inya kena berpakaian saraba kuning, belaung, dan harus dibungkus pakai tapih sari gading. Ya. Tapuntal becari ngitu ja lawan mama, mama nih tahu nih mama kisah. Jadi bekisah dapatlah di kampung Sasirangan lawan Acil Siah. Ya. Apa paham tahu, tahu pian kan jauh-jauh lingkarannya lawan Acil Siah. Acil Siah nih kayaknya anak ulun bla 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 bla, ulun di situ jua. Cuman oh, ini itu aja lagi ini lagi habis sih sidin. Menunggu ada nang mantarakan kena aja. Ada dapat. Jadi ulun karena ulun penulis, karena lawan ulun tulislah itu jadi artikel budaya kan. Tapih sari gading, ulun carilah sejarahnya. Oh, panjang banar kisahnya tuh. Kisahnya. Nang harus enda 40 orang apa segala macam. Nang hubungannya lawan Pangeran Suryanata, lawan Junjung Buih. Nah. Berkaitan nih kisah kerajaan, kisah kayak apa di sungai dulu. Wih, makin melebar juga nih. Singkat kata, oke lah, ditentukanlah hari itu kan, ada ritualnya. Berselamatan, Ya, berdoa selamat. Bari makani, Melabuh. Dan ading ulun nih kayak raja tuh pang sudah, Iya. pakaian kuning segala macam. Lawan jua dipesan sidin bahwa di rumah ada wasi nang ada dimandi. Dan jar abah dasar memang ada, kada pernah diharagu, kada pernah diapa-apai. Oke, dibukalah itu, dimandi lah itu. Sebut akhirnya sigar lah inya, kada sakit lagi. Tapi abahnya anu, sebelum kejadian pernah si ading ulun ini kayak hendak mencabut mandau tuh kayak itu. Dan kisah itu masih kayak apa ya? Aduh, ulun kada kawa menyimpulakan kayak itu nah. Kayak apa sih menurut pian? Kisah itu kayak apa di pian kayak itu nah, Mas Tulur? Memang kebanyakan orang, oh, anu aja nih, apa aja kasih modal jual. Ulun kayak itu. Ya kan? Ya. Ulun termasuk yang menolak, tapi kayak apa ya? Tapi kejadian di ading seorang. Tapi ulun nyata kan? Tapi di hadapan mata kayak apa ulun? Imbah di berdoa selamat kayak mau ngelimanan lo, selesai sudah ya. Kada ada lagi, kada ada bakas lagi ya. Nah, kayak apa itu tuh, ulun masih bingung. Tapi jadi, maksudnya jadi pembelajaran ulun, menulis ulun habis itu. Ikam tahu lah, tiap tahun datang ke rumah sakit, tiap tahun dokter kada ada obatnya. Nah, ke rumah sakit, rumah sakit tuh pang. Tiap tahun kada penyakitnya di scan sampai ujung ke ujung kada ada. Tapi siup tarus. Karena kan abut, maunya rumah sakit. Kada ada apa yang dianu. Apa ya, di diagnosa ya kada ada apa ya, kayak orang-orang mana. Intinya harus iih, intinya itu aja. Artinya umpati lah. Iih, duduk. Iih, duduk. Selesai. Makanya saya dijatahin 50 jar, umur 50. Umai, beciri itu lah modelnya lah. Dipadahi. Tapi kada apa-apa ya lo ngaran. Ada sebenarnya umur 40 kuy. Saya halat mandi. Masih rami lo. Saya kada main film. Sana riga-riga jua lo. Ya, tapi itu perjalanan. Tapi artinya kalau jar orang tuh kan pasti boh bisa-bisa anu aja. Inggih, iya. Saya kada wani juga bisa kalau memang saya diberi kelebihan untuk itu, alhamdulillah, tapi fungsinya untuk membantu orang lain. Bujur, iya, iya. Ya. Arti akhirnya mengambil hikmah lawan dari situ. Memang kita harus mengeluarkan sebagian harta kita gasan membari orang banyak. Akhirnya banyak hikmah yang mengambil dari situ. Melabuh itu kada mubazir kalau versi saya. Kita melabuh di sungai atau di laut itu tuh ada makhluk ciptaan Allah jua di dalam banyu itu. Ada iwak, ada undang, ada ulat, ada macam-macam. Iya, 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 banyak. Yang memakaninya. Iya. Mubazir lah. Ya, makhluk Allah jua yang memakaninya. Nah, mubazir lah. Ada. Kan kita memberi makan jua itu. Kada ambil yang jar orang sirik. Kada, terserah aja. Kan masing-masing bisa mengambil dari kejadian. Kita termasuk mengambil yang mana nih? Kita mengambil yang baiknya. Nah, kayak gitu. Makanya sekarang kalau misalnya garing, kalau dokter sudah kada jadi, ayo, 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 melabuh gin. Melabuh gin, aneh. Kadang-kadang kan melabuh tarus, ada kayak gitu. Iya, iya, iya. Tapi harus kayak apa ya? Dibuang-buang kada kawa jua, pagat pang sudah jadi ini mau panjang-panjang ya kalau hendak memagat silakan. Hal-hal kayak itu tuh dari membaca aja, dari orang bekisah aja, sekalinya kok lo menemui di keluarga ulun seorang. Amun di Banjar ini kada kawa didustaakan. Nah, apa? Amun orang Banjar itu tuh hal-hal yang itu kada kawa familiar, nah, itu sudah. Yang ngarannya membari makani, ya. Itu sudah gawian dari bahari, memang dipadahkan Hindu lah, Buddha lah, apa, bukan ajaran Islam. Nggih, iya. Tapi kita ambil, ada makhluk jua kalau di dalam tuh. Iya. Sama aja kita anggap aja kita membari makan Nggih. makhluk jua. Iya. Yang ciptaan Allah. Itu aja, lepas dari syiriknya itu tadi. Ada lo audio sidin, oke aja jelas ya lo. Ulun mamisai Pak Adi ngan rahatan itu. Del, del, Pak Adi. Ini hal-hal nang kaya ini kada maubah akidah ikam jua kalo? Kada jar, wah sudah gawi aja urang. Kaya itu ulun. Kada maubah akidah jua kam lo. Tapi nya kan jadi tukang tambah. Nah, ulun kada tahu bidang situnya. Kada tahu pang. Soalnya, sudah, sudah. Iya. Ulun melihat aja, ulun melihat aja. Boleh nambah. Bisa maobati gitu. Tapi nya lagi diam di mana bahan nih? Oh, ini nambah. Bini urang sana. Orang bahan tuh banyak orang. Lah, leh. Lalu mulai kayak pas lingkarannya menyambung-nyambungakannya nih. Si ibu ya jua di sana. Iya, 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 kalau jauh-jauh dari kisah itu, kalau dari itu. Karena saya kada merusakan itu ulakannya ganal banar di sana. Baiklah, muara sungai lah. Saya ada di Danda Jaya, di mana itu mandi. Banyu itu banyu laut, tapi kada masin. Kayak betul. Ada kolamnya. Banyu laut tapi kada masin. Kenapa yuk, saring kayaknya atau kayak Nggak tahu juga. Iya, nggak tahu juga. Soalnya ini kan pohon-pohon apa, tapi banyu itu datang dari laut, tapi kada masin. Kayak apa, kemana nih maanukannya? Kada tahu lah nih kalau nyemaanukan ini, kalau lu kena orang mau syiriknya jadinya tuh kena gitu kan. Tapi kan Acil Imas kada syirik ya, Cin. Tapi kan hal itu maksud ulun ya itu tuh selalu turun temurun sampai kisah itu maksudnya kalau Marabahan punya itu. Oh. Karena aku jadi tahu kayak ini. Lakiku tuh mintuha aku tuh Dayak. Babi yang mintuha bini itu Dayak Mandungai. Tanah banyunya di situ. Lebih kuat abahnya dong Dayak. Anakku garing. Dimintalah mandi banyu sana. Arah jalannya teh diarahkan ke situ. Kan aku ketemu banyu itu tuh kada masin. Padahal kan dari laut. Dari laut. Naik pas. Dikeramati orang lah di situ. Oh, karena kada nang bapagar-pagar kada. Semalam sempat kuolahkan wadah pemandian aja pang. Oh, aku olahkan itu titian anu nih, titian ulin. Karena memang di ujung tuh orang kada yang tahunya pang. Iya lah, jauh pada keramaian lah. Emang ada kuburan baangkat tuh, tanah naik sebelahnya tuh, tuh buhan Pagustian. Oh, inggih, inggih, kada jauh dari buhan Pagustian ya. Ulun lawan Gusti Gina pernah berkisahan ini tapi off cam, kada di muka kamera. Tahu itu. Nah, sampai tidak banyak yang tahu. Adalah kaitannya lawan nang Candi Laras Amuntai, hal-hal kayak gitu. Oh, ada. Pasti semua berkaitan. Semua berkaitannya. Tapi lah. Kadang lu pian semakin genit tuh betakun audio aman kah? Aman apa, aman jahit. Kada pernah nih dari Amuntai, kita lewat dalam. Kita pakai GPS handak ke Tanjung nih. Kita diarahkan ke, padahal kita nih sedikit lagi nih GPS, belok kiri aja GPS. Kiri. Padahal sedikit lagi nih Tanjung nih. Tanjung Tabalong. Tabalong. Terus? Nggak ada mau pati GPS lah, belok kiri. Masuk hutan loh. Sampai tong anak laki. Kenapa nih bahalus-bahalus jalan ini hutan? Pakai lain anu, lain jalan raya kayak itu nah. Maka jalan raya aja tadi. Sampai masuk ke dalam tuh bahalus jalanannya. Stop. Stop dulu jauh. Stop dulu. Putar balik. Betakun urang kampung. Ke Tanjung ke mana? Pian tadi kenapa masuk sini? Pian ke sana. Harusnya pian tuh ini bataruh jangan belok kiri. Oh. Itu jalan raya. Tahu lah kenapa? Kenapa dibelokkan orang? Anak unda nang sebelah anak pemainan di kiau kawannya. Ternyata di situ ada kerajaan. Kerajaan namanya Indrapuri itu lebih tua dari Kutai. Unda kada tahu. Indrapuri lah. Indrapuri ya. Lebih tua dari Kutai. Jarnya. Artinya kada tahu. Kada tahu. Karena kita bukan sejarawan. Sampai kayak itu, ya. Kita bukan sejarawan. Iya, jadi kita kada tahu. Bujur-bujur itu kan peneliti kan nang gawi. Aja kada tahu urusannya. Cuman yang udah ngerti itu. Iya, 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 iya. Ada situs candi. Dan anak unda turun di situ. Dah, kada jadi bemalam. Dari kamar kada dapat, ada bulikannya pulang ke Banjar daripada mau. Bulikannya pulang ke Banjar, Pak. Kamar rabahan kayak itu jua. Nyata-nyata jaku dah nih lo ini. Ya kalau pusat ini ya, pemerintahan itu tersengah ini aja wadahnya, kada mungkin kita jauh banar. Kada jarnya nih ini. Umpat aja di mana garang ini membawa arahnya nih. Nggak ada jalan lagi. Belok kanan ja, apa nang dilihat di belok kanan itu ada kuburan kuburan. Ya sudah bulikan aja gini, kita ada ngalih daripada kita dibawa urang. Kayak kadada pilihan jalan lain sudah ai. Cuman inya ketuju. Di itu, itu. Sampai mana gerang inya maarahkan. Nah gitu. Oh. Umpati pang dulu modelnya. Umpati kata nih. Dan mobil nggak bisa masuk ke jalan itu. Sepeda motor bisa. Berarti setapak lah. Kayak jalan lurus. Jalan kecil aja. Jalan halus. Nah. Banyak loh kejadiannya itu kalau saya ditampai-tampaiakan tuh banyak. Amun urang Banjar, bujur-bujur urang Banjar lah, halus ganal di sini, itu hal yang santai aja kisahnya. Biasa aja. Orang itu. Tapi kalau urang umum malu. Mun urang nang mulai jauh datang, maksudnya pendatang yang sudah modern banar, ya kada tahu. Banyaknya urang Banjar menambahkan halu kayak itu, Pak. Makanya nih skip aja, apalagi kalau ketemu orang yang bilang, "Inya lucu loh kalau ketemu orang yang kada diketujuinya." Kayak apa? Kayak apa aja? Bisa kada mau bencengang kayak ini. Oh, iya, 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 iya. Ikam memandirinya kan terus. Balih, balih. Makanya situ harus mandirin. Lawan jo. Tapi ngalih kena kalau menjasakan. Bukan aku sih ya. Iya, iya, artinya adalah beberapa orang ya kalau Cil. Bukan aku yang pandai, tapi yang tidak senang. Mungkin punya culasnya apa, kita kada tahu. Tapi inya kayak kalau makhluk juga kita kada boleh sombong lawan urang. Bujur. Itu tuh judul pasti ada pelajaran kalau diambil tuh kayak itu nah dari banyak pelajaran loh. Unda ampih lo pemarah lo sekarang. Masalahnya liwar lah, liwar pemarahnya kah, liwar pencarikannya. Berarti anak-anak pian tahu kayak pian di rumah ya lo. Beuh. Liwar. Lawan kencang-kencangnya lah. Oh, lawan ampih-ampihnya. Kada, bilanya bakal kelahiran lawan mandau-mandau. Ubah ya, ngalih kada kawa kita sudah mandau-mandau nih. Anu, modelnya maumpati gaya urang mungkin bukan unda kali ya. Kalau unda manusia biasa mungkin kada wani. Nggih. Mungkin karena ada. Tapi hal-hal itu kada apa-apa lah di, maksudnya di rumah sudah tahu laki pian, anak. Sekarang sudah mulai paham. Oh, ya. Udah mamaku tu pang, dah kayak itu pang, dah mama. Ternyata ya kalau misalnya yang orang tahu, orang bisa melihat itu bukan bini ulun kada masalah inya. Tapi kalau misalnya yang orang kada tahu, kalau misalnya yang dampingin datu siapa gitu kan, ini ada nih. Yang ada satu datu yang itu liwar kada kawa itu panasan. Nah, itu yang saya hindari itu itu. Kalau saya emosi sekarang, saya takutannya itu, mambilakan hati. Mambilakan hati ya, karena sidin turun tangan kayak itu kan. Itu. Jangan sampai. Jangan sampai. Tutan, tutan kita. Iya, gimana kita? Urang tahunya Acil Imas eh. Iya, urang tahunya Acil Imas ya, Pak, bini Tompong loh. Bini Utuh Ampung. Utuh Ampung itu dasar ada kisah lah, atau memang itu dibikinkan secara tokoh fiksi? Utuh Ampung itu ada kan? Ulun nggak tahu, iya ada kan memang. Kada tahu jua fiksi kali lah, kada tahu jua. Nah, siapa tahu karakternya dibikin, tapi oh, dingarani Utuh Ampung. Tapi sebenarnya sosok Utuh Ampung tuh dari masyarakat sana tuh ada. Nah, kada tahu karena saya kada tahu itu kan itu daerah Nagara kan ya. Nah, kalau Kotabaru, saya tahunya kalau penjaga anu kan cuma Pua Bela. Ah, Pua Bela pian patuh? Ada setelah yang Saranjana nih saya dua kali di video call sidin handak betapat, ada pesan yang handak disampaikan, mati kita takutan banar nih. Wah, iya, iya. Di kawan-kawan yang menonton apa konten-konten misteri, apalagi penontonnya Gusti Gina kan, Gusti Gina langsung ke sana lo, pasti tahu banar Pua Bela tuh yang anu aja, pemegang kunci Saranjana. Portal Saranjana. Jadi kayak namanya cukup akrab lah di kawan-kawan yang suka mencari-cari. Karena jadi terkesan dulu. Karena kesan dulu. Oke teman-teman, jadi itu Acil Imas, banyak kisah sebenarnya, apalagi kita di Banjar nih Cil lah, soal-soal kearifan lokal. Itu kada kawa pang lah, itu budaya itu sudah dari bahari lah. Bahkan legenda terserah, pakai apa ya, memang itu. Apalagi semenjak kayak Pangeran Suryanata, Junjung Buih itu kan kada meninggal, cuma mangkat. Padahal mereka masih ada. Kalau orang yang awas pasti ada. Kenapa nggak meninggal? Nah, berkaitan lawan ini, soal pakaian Banjar, orang apa, bekawinan adat Banjar. Karena kan itu jadi tren belakangan ini di media sosial, Bapak, sampai yang baigal, bausung segala macam. Ada yang memangnya kerasukan, ada yang kada apa-apa, normal-normal aja. Tapi ulun melihat pian kawin, sama sampai aja scrolling ke situ lah. Kada pakaian Banjar, pakaian ada Saya Bugis. Kada, saya kada Banjar. Ada Bugisnya kah? Lain yang Bugis tuh anu, kakak. Oh, ini, ini. Saya kada, saya cuman pakaian putih aja. Kayak apa ya? Maksudnya di keluarga ada menamui kah memang secara Oh, kalau yang itu tuh, nah itu rame itu kalau kawinan yang dulu yang kalau papi tuh ketuju gini, kita tuh basesuluh. Ah, basesuluh. Karena sidin bisi kembaran gaib jua. Oh, inggih, inggih. Ya sidin bakiauan kayak bubuhan Saranjana itu. Aku bakawinan, kan aku mendangar sorang lah. Aku bakawinan lah, aku undangan. Itu tuh kita memotong sapi. Oke. Seapa sapi. Belum lagi makanan yang lain kan. Jadi tinggallah sekawah ganal itu di kamar. Karena kalau anu siapa cadangan. Sapi itu ada yang bari jua satu jadi dua sapi. Sudah dengan peralatan-peralatan lain lah gitu kan, banyak lah. Tahu satu panci, satu kawah itu bersih kayak dibasuh urang di kamar. Bersih kada betinggalan. Kada kuah bakasnya. Tidak ada. Kalau urang maambil ada sisa dong. Iya, mati nang kayak bebasuh tadi. Jadi jar arwah papi gini, ya sudah, berarti inya datang. Baelangan kayak gitu. Nah. Artinya nang disarui datangan. Datangan. Ya, itu bila baacaraan lah. Kalau itu makanya handak meninggalkan itu kada mungkin. Au, kayak ini jadinya ada spesial satu jatah makanan yang memang spesial gasan dibariakan aja. Kayak gitu. Ada kalau kita, kalau sekarang ini kan kita Ada bercampur loh, berarti kan dari kawah Ada itu kan diambil dulu kan sedikit-sedikit. Kalau orang Banjar gitu kan. Iya. Apa yang kita masak serabas buting, serabas buting, serabas buting, diandak di piringan halus, diandak di pinggir. Bujur. Jar urang sirik, kembali lagi nih sirik. Lah itu kan masing-masing kalian, masing-masing kalian. Kalau kita yang punya juriat punya apa, bukannya kita mubajir. Iya, nah, iya. Kita kan sedekah, ya kan ada nih sisain. Nah, satu biar kata supaya lancar, jar urang tuh kan kayak itu. Pinduduk jangan kada ingat. Nah, pinduduk ya. Semua itu rame jua semalam yang pakaian merah tuh yang di dan kawan justru punya kawan tuh yang menari, menari. Bausung itu rata-rata kalau kada siap, kada siap apa-apanya pasti dah. Pasti datang ke anu juriatnya. Ada jua kejadian jar nang bausungnya kada apa-apa, tapi ada nang Di belakang. Undangan, iya, nah, undangan nang haur beigalnya. Yang tahu, papi meninggal. Kenapa? Yang kesurupan siapa? Siapa? Bagian dapur masak. Ya, kenapa? Kada tahu. Mungkin inya ada. Jujur, papi meninggal tuh kena parang maya. Kayak apa nih lah? Maksudnya ciri bahwa kena parang maya itu adalah? Biru selempang. Oh, biru di awak. Beselempang. Jadi kan ini punya kembaran. Jar urang punya pasti, ya memang pasti tahu lah inya itu kembarannya. Tapi kan kada dikabari nih. Itu yang nyahamuk di belakang tuh, yo, di dapur tuh semua kesurupan. Bahamuk, bahancur, Iya, bahamuk, bapuntal, bapuntal, bapuntal. Yang bemasak itu yang acil masak. Jadi di belakang rumah tuh ada orang jual cendol kan. Waktu santanan gula habangnya tadi itu diminum orang datang aja mau. Hanya bapadah. Waktu itu mengarasi ada paman, salah satu paman tuh pada pokoknya tahu aja tuh ngarannya orang gaib pasti tahu lah ini. Ya, ya enggak lah, paling tahu tahu, tapi amun kada dikabari tetap aja jua. Ya kalau Iya, iya, bakajutan datang. Kajutan. Karena saya terlalu dekat dengan papi, jadi saya tahu kayak itu, kayak itu tuh nah, mungkin dari dulu gin. Jangan anu gin. Jangan camping gin, karena kan diambil urang kayak itu, kayak itu kan. Pikirnya dia bilang, "Karena aku tampar," karena kayak lakian kan. Karena aku tampar urangnya tuh. Akhirnya camping kada pian? Kada. Camping tetap tetap, tetap melawan. Akhirnya tetap tulak lah ke gunung lah pian. Iya lah kan Kotabaru tuh gunung, pantai lah, kemana andaknya, mana tahu itu yang di kada paham. Seandainya menjelaskan, iya, seandainya menjelaskan ikam diciri gini-gini kan paham nih. Bujur, kita Antisipasi dengan diriku sendiri kan. Bahari kan hinggan menangatinya aja. Cuman kada menjelaskan, jangan, jangan, oh, jangan kita orang kekanakan ini ajar terus. Oh, stop dulu. Tiap minggu camping terus kalau ada anuannya ke hutan, ke gunung mana melihat orang kesurupan kayak buaya sekelasan yang semaya terus ini main pernah nih kan satu sekolah harinya kesurupan tuh. Ulun fenomenanya ada, artinya berita-berita itu masuk fenomenanya ada kejadian. Cuma kada pernah menemui langsung. Oh, menemui langsung, ya. Rami-raminya api unggun tiba-tibanya bakayakatan, ndak apa. Ah, ya, bakayakat. Bakayakat nang guling, melata aja orang tuh. Sebenarnya. Iya. Ya Allah. Nah, itu kalau orang mendengar, wah, ya gerang. Dusta nih. Enggak, bujur tahun ini yang tahun 93 tuh deh camping tuh. 93 umur berapa? Aku 5 tahun. 93 ya kami lulusan SMA tuh camping kan bibayan tuh kita lah. Oh, sama SMA negeri kan rame PGRI lah gitu aja aja. Bareng. Wah, begini rame-rame apa pun, cuman ini milih salah tempat kepadahi. Rumah orang. Ah, salah. Jadi satu Kotabaru itu tuh ibaratnya tuh puncaknya, saya tahu itu adalah semua titiknya tuh kota gaib semua. Sepulauan tuh. Anggaplah indukannya Saranjana nih lah. Kotabaru tuh Sebatung indukannya. Ah, Sebatung. Gunung Sebatung. Gunung Sebatung lah. Yang saya tahu jua nih, ini yang saya dengar jua, yang entah bujur entah kada, kada tahu jua, yang saya tahu ceritanya. Di Gunung Sebatung tuh malah semua yang alim ulama apa yang mangkat itu, bukan hanya mangkat itu di situ tempatnya. Oh. Kalsel dan maka Sultan Suryanata pun ketuju di situ. Raja itu ketuju di situ. Orang Kotabaru minimal tahu inilah ya. Rata-rata tahu. Gunung Sebatu. Dan Kotabaru dalam artian beberapa titik di sudutnya tuh kayak portal-portal halus orang. Ya. Kayak Doctor Strange tuh buhannya, kalau Doctor Strange tahu lo ada lingkarannya. Ada lingkarannya masuk ke sini, masuk ke sini, nah itu. Kenapa? Mah itu rancak kalau Ulun memvisualisasikan jadi di Kotabaru tuh ada lingkaran-lingkaran halusnya tuh orang yang setumat, iya, setumat, malah. Nah, itu modelnya lah. Kan kita pola rumah nih. Kan Kotabaru tuh gunung nih. Rumah nih. Iya, iya. Belakang rumahnya pasar orang. Gitu kan? Ulun pernah dengar kisah kayak itu bila tengah malam rami orang berjualan, bertukar segala macam. Itu pasar orang kan? Pasar orang. Ya itu pak kalau Kotabaru jelas tahu lah orang. Nih. Banyak. Kita syuting kada malam Jumat lah, banyak gaib malam ini. Tapi malam Sabtu. Kenapa kasih kita kasih itu? Tapi memang itu yang mengharapkan. Oh, astagfirullah. Pas aja. Pas aja. Alhamdulillah teman-teman, tepuk tangan dulu. Sebenarnya kisahnya masih banyak yang hendak dikisahkan, tapi kita langsung ke pertanyaan-pertanyaan yang ulun siapkan. Berokok pulang acil ya lo. Rokok dulu, rokok dulu. Aja kada di sini aja, ambil ke studio aja. Di studio aja. Ambil studio. Selain di Banjar, pian sawat diam di Jogja tadi lah. Selain di Jogja di mana? Malang. Malang karena apa pian ke Malang? Laki di Malang lo. Laki di Malang lah. Semalam. Lahir anak pertama di Malang. Lahir anak pertama di Malang. Yang ini Kotabaru mana? Yang ini Kotabaru lahir. Makanya sensitif sebenarnya. Oh iya, lu ada hal, ada perasa-perasa lah itulah. Kalau nomor 3 parah lagi. Kenapa, Cil? Nomor 3, Cil? Anu kah? Langsung bekuya lawan pian bilanya melihat kayak itu ah. Nya langsung menangis. Langsung dikisahkannya lah. Makanya ini ponakan keluarga, ya begitu pang sudah keadaannya, anak mau diapain lagi? Ah, iya, iya. Tapi kan yang ulun melihat pian bersyukurnya adalah pian keluarga besar yang rakat seberataan, Amin, amin. Tekumpulan serumahan, artinya kada ada yang, ya kada masalah jua yang lain, maksudnya kada nang pencar-pencar jauh-jauh banar tuh kada. Nah, tekumpulan tuh pian di rumah ya. Alhamdulillah. Ngalih kalau harus ngumpul pang. Melihat. Nah, itu. Ngalih lah. Yang sudah kawin tuh gini, kau di rumah aja jua. Amun di rumah aja lah, jangan bejauh ada kuitan. Makanya cucunya diambil supaya anu, anaknya diambil supaya mama abahnya ke rumah. Ah, ya dikumpulakan di rumah aja. Udah tuh apa? Bisa. Kebahagiaan terus itu lo. Ya. Ya, kita doakan setelah ini terus karir pian melaju, Amin. Usaha lancar terus, Amin. Dimudahkan lah Amin, dalam, amin, dalam amin, keberkahan lah. Amin. Oke, Cil. Sama. Ya. Nah, ini ada bagian di sebenarnya orang rancak penonton sudah tahu. Jadi di sini ada beberapa pertanyaan. Pian cari cara sendiri untuk menjawabnya, terserah aja. Nah, yang penting pian ada jawaban lah. Itu aja. Oke. Oke, pian pilih tiga pertanyaan, kena ulun yang membacakan. Rami, rami kisahnya. Kena lanjut on cam. Kita. Oke, pertanyaan pertama gasan Acil Imas. Acil Imas ya. Hal yang bikin pian happy akhir-akhir ini. Hal yang Happy ya anak-anak ada seberataan di hadapan mata. Nah, melihat seberataan tuh kumpul seberataan. Nah. Itu kebahagiaan yang paling Pian sudah minantu belum? Sudah. Berapa minantu? Baru satu. Satu lah. Cucu satu. Cucu satu. Alhamdulillah. Itu yang paling. Kenapa ya kalau kita sudah bertambah umur? Maksudnya sudah Iya, memang. Bila sudah keluarga ada terkumpulan. Itu kebahagiaan kada kawa dinilai. Kebahagiaan tuh kada kawa. Nyawa dibaganti duit gin kada kawa. Bukan masalah ikam bisi rumah atau bisi Kada. apa segala macam, Tapi mataku melihat seberataan. Yes. Apalagi ngumpulnya beimbaian mah hatiku tuh udah berapa hari ini nih. Bujur-bujur. Asa yang Ulun merasakan jua ketika bulik ke rumah kuitan. Artinya kuitan masih kawa bekisah tuh rami. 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 Walaupun kisahnya itu-itu aja, tapi sidin masih kawa bekisah tuh, wah, rasa syukur yang luar biasa. Kakanakan di rumah ini biar aku bemamai nya kada apa-apa, dinyanyiakan, tapi bila aku bediam. Kenapa pian bediam aja lah? Pian ini kenapa? Gair. Iya, aneh nih gitu. Harus. Bila nyak bediamnya gair. Ah, kenapa nih? Marah besar artinya. Oh iya iya. Puncak kemarahan tuh kan bediam. Iya iya, bujur bujur. Sama di lingkungan gitu bilanya aku masih meremeng-remeng-remeng kekawanan, tapi kalau aku bediam Nah, ada something, ada sesuatu nih, apa nih kan? Memang harus berucau pian. Jangan sampai Iya, makanya jawabannya acuk. Memang harus berucau, memang harus bepander. Jangan bediam. Ya, bahaya aja nyaman bediam tuh bahaya. Iya, apalagi amun cucu dibawakan keluar. Amun cucu dibawakan ke rumah. Oh, cucu tuh sudah kada ada dari hanya lahir sampai nunda. Sesuai. Jadi itu pang poinnya, apalagi mun sudah becucuan kita anak-anak nih, ya cucu lah dibawa ke rumah kayak gitu kan, menghimungi kuitan gitu. Bujur, bujur. Kalah itu pang kita. Itu pang kita. Oke, next pertanyaan. Silakan, Mas. Di mana, wah, ini masa muda pian nih. Di mana tempat kencan terbaikmu jar? Ada lah. Unda lawan laki ini kencan terbaiknya di mana yu lah? Ayo, mana, Cil? Mana-mana. Pokoknya berdua lo. Pokoknya berdua aja terus pang. Udah nyeblek. Penuh dengan kenangan berarti tempat-tempat yang pian Semua, semua yang dilalui bersama tuh kenangan. Rami. Kada sekadar di rumah. Yang keluar-luar daerah, luar negeri misalnya. Oh. Mekah benar. Kayak umroh lah ya. Ibadah ya lah ya. Haji bersama. Haji bersama. Alhamdulillah kan mantap. Tuh panutan juga sih. Umrah bersama. Mengumpulkan keluarga ke mana-mana bersama. Keren keren Cil Mas. Cil, wah flashback semua nih pertanyaan ini. Masa-masa terbaik pian, apakah rahatan SD, SMP, SMA, sekolah tinggi, atau wayah ini? Masa-masa paling ya. Yang paling. Yang paling itu jelas sebelum, ini kan flashback yang dulu tuh. Flashback yang dulu. Kalau dulu ya jelas masih kumpul papi lah. Nah, masih kumpul papi ya. Ada kada pesan atau kalimat nasihat yang sampai ini paling tertanam dalam kepala pian, masih ingat pian ingat? Dari papi. Satu, selalu senyum. Oh, oke. Santun lawan urang tuha. Santun orang tua. Kenal kada kenal. Kalau ketemu, kalau ada dalam lingkungan kita dalam satu meja atau apa, selalu hormat, santun, salim paling kada. Salim paling kada. Wah, itu adat urang bahari banar nih. Salim lawan kuitan, salim lawan orang tua. Kada biar kada kenal. Dan alhamdulillah itu yang aku ajarkan, anak-anak paham. Jadi ketemu dengan siapa pun dia harus salim. Oke. Dia orang yang lebih tua. Kalau misalnya itu orang yang lebih tua dari kita, kita wajib berdiri. Inggih, inggih. Jangan kita duduk wara, ini orang tua. Kanto dibasa. Iya, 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 itu adat. Tapi kalau orang lebih tua dari kita, kita berdiri. Inggih. Tapi kalau yang misalnya sepantaran kita, misalnya kita lagi haur jua, wajar aja. Masih bisa diterima lah. Sebenarnya kada etis jua, tetap harus berdiri sebenarnya. Cuman kalau yang lebih tua tuh lagi haur pun berdiri. Iya, bujur. Itu Senyum adab. Tuh jar papi ibadah. Nyawa kada mengeluarkan duit, luka kada, berdarah kada. Senyum. Senyum aja. Luar biasa itu sampai ini. Senyum. Padahal ini perangutan lah. Harus Inggih, inggih. Kelihatan apabila memamai, wah luar biasa Cil Mas nih perangutannya. Senyum. Tapi tetap senyum. Ramah. Kenal kam aja anak kada senyum kalau. Senyum dulu. Pertama pian ulun rawa aja senyum sudah, Cil Mas jar ulun. Senyum. Apa aja? Mencari kita, oh senyum sudah pian terbuka sudah gasan ulun kan, oh gugup jua mun urang kada senyum. Karena orang menilai aku pertama kali penyarikan, ngeri banar muhanya, bisa urang ini. Itu karena dari wajah, karakter wajah kayak itu. Tapi harus dengan senyum. Makanya papi aja senyum nak ai. Nggih. Siap. Kada berdarah, kada luka, kada babayar. Ya. Murah. Quote of the day teman-teman. Oke, sampai sini alhamdulillah ulun himung banar si pian sudah kemari karena kita berjanjinya setahun. Setahun berjanjinya 2003 ke 2024, 2023. Alhamdulillah sudah sampai Banjarbaru, tapi ini lingkaran lingkungan yang kada jauh dari pian jua di Banjar jua ya kalau alhamdulillah. Kita harapkan tahun ini film Kuyang dari Saranjana Universe tembus lagi lah penontonnya kayak itu nah. Amin ya Allah. Amin. Produksinya lancar, Bang Jo pasti nonton jua nih. Habis itu jangan lupa follow semua akun sosial media Poros Kalimantan, TikTok, Twitter, dan juga Facebook dan Instagram. Oh ya, Acil Imas jua, Rina Didi Basrindu 1215. Nah, follow Instagram sidin. Kalau pian handak melihat aktivitas sidin ini apa aja kayak itu kan. Atau jua di store, store kah atau usaha pian Barikit, Barikit Store. Barikit Store, teman-teman. Oke, sampai di sini saya pamit. Saya Ananda Perdana Anwar. Acil Imas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.